Empecemos este vídeo con la isla de Kauai. De todas las islas de Hawái, Kauai es la más antigua, lo que la hace la más hermosa y diversa. Se la conoce como la isla jardín y cuando estás allí entiendes por qué. Uno de mis lugares favoritos es la costa nepalí. Son pocos los lugares en el mundo que se pueden comparar con la belleza de este lugar. Las costas de Nepali están llenas de acantilados junto al mar que se elevan a 3000 pies del océano y contrastan con valles profundos que desembocan en el mar. Hay varias maneras de explorar las costas de Nepali. Una de las mejores es en helicóptero. El viaje es un poco caro, pero podrás tener las mejores vistas de Nepali y sus acantilados y valles. Uno de los lugares más fascinantes de las islas de Hawái es Molokai. Es una de las islas menos conocidas de Hawái, pero debo decir que para mí es una de las más escénicas.